Nii, tervist! Suur rõõm siin olla ja tõesti olla tagasi. Viimati, kui ma siin laval käisin, oli minu lõpuaktusel, kus mul oli, hirmuäratav võimalus pidada ühte lõpukõnet siin. Ma mäletan seda, kui kohutavalt närvis ma olin, mul oli kõne põhimõtteliselt paberi peal ette kirjutatud ja ma värisedes lugesin selle ette. Et mõndagi aega on sellest mööda läinud ja täna ma tulen siia hoopis parema tundega. Ja see parem tunne on ka suuresti tingitud sellest, et see on nii hea kogukond, kuhu ma tagasi tulen alati. Et siin on nii palju toredaid nägusid ja ma arvan, see on selline unikaalne asi, mis meil soojusenergeetikutena on ja hoiame seda. Ning Igor pakkus mulle siis sellise väga tagasihoidliku pealkirja, millest ma võiksin rääkida. Ma tahaks ise loota, et ma olen veel ikkagi seal tipu lähedal, sest tipust me teame ainult üks tee edasi, eks ole. Ja samamoodi ma pean pettumuse valmistama, et minu juhikarjäär ei alanud siiski TalTechist, et enne kui ma tulin ülikooli, mu esimene juhtiv ametikoht oli üldsegi autojuhina. Nii et siiski sai juba juhtimist praktiseerida natukene enne. Aga see on võib-olla selline esimene väike fakt, mis minu siis kogemusloost ka räägib, et ma olen käinud läbi erinevatest ametitest, et enne kui ma leidsin tee energeetikani, ma töötasin ka näiteks filmivõtetel, tootsin rekvisiite, ma olen töötanud hotellis ja kõik selline erinevate asjadega tegelemine aitabki teha sellise laiapõhjalise profiili, mis siis tegelikult sobib lõpuks juhtimiseks. Ja ma nüüd vastandun väga eelmistele kõnelejatele, sest mul ei ole ühtegi graafikut ja tabelit, et ma saan aru, et see on üpriski ebatavaline Tehnikaülikoolis, mul on selline pildishow ja mõnigi näiab siit enda näo ja mõned tuttavad näod. Aga ülikooli haridus on see taust ja see foon, mis käib siit kõigest läbi, aga see, mis minu hinnangul on garanteerinud minule selle tee tänastele tippjuhtivale positsioonidele, on kõik see, mis on käinud selle ümber. Et see baasharidus on hästi oluline, see on fundamentaalne arusaam sellest, kuidas asjad töötavad ja võib-olla ka vastates Ando püstitatud küsimusele, et miks nii palju kenasti soojusenergeetika insenere on olnud võtmerollidest. Ma arvan, et kui sa saad läbi soojusmassi levist, termodünaamikast, siis ühegi strateegilise energiaplaani tegemine ei tundu enam keeruline. Aga mis võib-olla on õpetanud seda juhtimist ja milleks oli Tehnikaülikool suurepärane platvorm, on tegelikult erinevad tudengiorganisatsioonid, kus ma väga aktiivselt osalesin ja see on selline suhteliselt riskivaba keskkond, kus sa saad harjutada näiteks ka Fjodor Sergejeviga läbirääkimisi selle üle, et kas peaks saama raha tudengiorganisatsioonile, mis on hiljem väga palju kasuks tulnud. Saab näiteks laval käimist harjutada ja muid selliseid inimestega just suhtlemise, juhtimise oskuseid, mida siis hiljem saab hästi ära kasutada. Lisaks olin ma liige ka sellises põnevas kohas nagu Startup Garage, mis on tänaseks taas elustatud Tehnikaülikoolis, hästi hea kuulda, mis aitas mul mõista sellist ärilist vaadet sellele, mis toimub. Ning sealt ülikoolist siis esimene erialane koht, kuhu ma läksin, oli siis Balti elektrijaam Eesti Energias. Tegin seal praktikat, käisin Tohamägedel, käisin katlas sees, vaatasin, kuidas katelt puhastatakse, nägin suurenergeetika poolt. Võib-olla mõnes mõttes saatuslikult sain seal aru, et see ei ole tegelikult päris see, millega ma tegeleda tahan. Ja tuhtsin tegeleda rohkem taastuvenergeetikaga ning mul õnnestus siis suurepäraselt saada siis tööle Saksa energiaettevõttesse nimega Danbauer ja hakkasin arendama Võru linna kaugkütet. Ja Võru linn tundub mulle tänaseks, ma arvan tagasi vaadates täiesti nagu teine kodulinn ja ma endiselt tean seal, kus tänavate all, mis torud on ja tean, kus tänavad asuvad ja kaevud paremini kui kohalikud. Aga mida see Saksa ettevõttes töötamine mulle pakkus ja mis oli võib-olla selline hea ka võib-olla õppimiskoht oli see, et ta oli suur kontsern, millel oli Eestis sellise väikeettevõtte tunne ja kui sa töötad väikeses ettevõttes, siis peab paratamatult tegelema väga paljude erinevate asjadega, väga laia profiiliga ja see
ma arvan, suuresti kujundas tänaseks minust sellise nii-öelda laia vaatega juhi profiili, et ma sain tegeleda alates täpselt soojuskambrist, aga kuni majandusliku analüüsini uue katla paigaldusel. Et ma pidin kõigega ise tegelema, kõigest aru saama, samas omades seal tõelist Saksa inseneride tippkompetentsi kogu aeg taga toetamas. See oli minu jaoks suurepärane õppimisvõimalus ja ma olen seal suurepäraselt rahul sellega, kuidas sakslased mind toetasid ja kuidas nad mind usaldasid. Seal ma õppisin seda, et kui anda inimestele võimalus, siis need inimesed teevad selle töö ära. Samamoodi õpetasid sakslased mulle selle, kuidas inimestest hoolida. See pilt muidu on siis minu esimene meedia esinemine Võrumaa Teatajas, et sealt siis sai alguse minu avalik karjäär. Nagu näha, siis see pilt, mis sinna pandi, ei suurendanud seda autoriteetsust, mida see artikkel pakkus too hetk. Ja üks hetk Danpower jäi mulle väikeseks, oli selline tunne, et tahtsin rohkem kasvada, tahtsin teha rohkem projekte, oli hirmus palju arendusprojekte, aga sakslased ei tahtnud siia nii palju investeerida. Siis tuli suurepärane võimalus minna siis Advenisse, kus ka täna palju inimesi siin on ja ma täitsa mõistan, miks te seal olete, seal on hästi tore töötada. Ja see oli see koht, kus kõik, mida ma olin sakslastega saanud harjutada, sai natuke suuremal skaalal proovile panna. Aga mis see muutus võib-olla oli see, et sellisele põhjamaisele kontsernile kohaselt sai seal siis selline meeletu süsteemsus ja hästi strateegiline lähenemine, kuidas asju hästi korraldada, hästi ära paketeerida. Ja üks, ütleme, selliseid suuremaid õppimisi, eriti nüüd töötades Eesti ettevõttes, ma arvan, mida nagu Põhjamaadelt vaadata, et me kogu aeg vaatame siit üle selle kena Läänemere ja mõtleme, et kuidas need põhjamaalased nii palju produktiivsemad on, et meil on ju samad tunnid, eestlastel on harjumused, tee kõvasti tööd, siis saab ju rikkaks ja õnnelikuks ja isegi armastuse leiab, eks ole, aga Põhjamaal on selline rohkem sihitud lähenemine. Ja põhiline, mida ma sealt õppisin, on see, et tuleb tegeleda lihtsalt õigete asjadega, tuleb tegeleda fokusseeritult, tuleb tegeleda asjadega, millel on suur mõju. Ja see, et sa palju asju teed, ei vii suure tulemuseni, tuleb tegeleda õige asjaga. Ja siis tuli suurepärane võimalus liikuda natukene teise sektorisse. Et selle hetkeni, kuni ma liitusin siis Enefit Greeniga, olin ma siis 11 midagi aastat tegelenud kaugküttega, soojusenergeetikaga ja sealt, kui ma mõtlesin, et mis mu järgmised sammud karjääris on, siis natukene oli küll selline tunne, et ma tunnen nii hästi juba kaugküttetorusid, tunnen katlaid, et millega siis nüüd edasi tegeleda, ja siis ei jäänud muud üle, kui tuli nendest armsaks saanud torudest ja kateldest ikkagi loobuda ja liikuda siis natukene rohkem selliste juhtmete ja mehaanika poole peale. Aga tuli välja, et see profiili laienemine õnnestus väga hästi, sellepärast, et soojusenergeetika haridus on ikkagi väga fundamentaalne ja universaalne, mis tuleb ülihästi kasuks, tegeledes ka mitte ülitäpselt soojusenergeetika, aga siiski energeetikasektoriga. Ja vaadates iseenda arenguteekonda, siis iga uus töökoht, iga uus väljakutse, kuhu ma olen läinud, ta laiendab mingil määral kas nii-öelda süvitsi või natukene laiemaks. Samamoodi juhtimise dimensioonis ta on alati olnud samm edasi. Ja mida ma olen palju täheldanud selle karjääri jooksul on see, et ei saa teha liiga suuri või mitut sammu korraga. Seda karjääri on võimalik väga hästi juhtida ja üles ehitada, kui käia üks samm korraga. Kas liigud ülesse poole ametipositsioonis, liigud suuremaks vastutusvaldkonnas, liigud suuremaks uude valdkonda ja siis on see kõik manageeritav ja täiesti lihtsasti tehtav. Et paljud meist on siin juhtinud väga suuri erinevaid projekte, mis tunduvad niimoodi, et kui sa neid eemalt vaatad, et kuidas see on kõik võimalik ära teha, eks ole, vaatame siin kõik mainitud elektrijaamasid, Balticconnectorid, mis iganes, aga iga insener-projektijuht teab, et iga suur projekt tuleb lihtsalt väikesteks tükkideks teha ja tegelikult karjääri saab vaadata suhteliselt samamoodi. Kui üritada lühidalt öelda seda, ja võib-olla mulle väga meeldis Ando poolt välja toodud see, et
nii palju insenere ja ma arvan, et tegelikult see minu lugu peegeldab paljude nende inseneride lugusid, kes on teinud suuri tegusid. Et mis on sinna viinud, et seda täna võimaldada. Esimene neist on kindlasti see, et minna asjadega süvitsi, päriselt küsida, päriselt saada asjadest aru. Et tihti mõeldakse, et juhi profiil on selline, et pinnapealselt kuidagi kiiresti teed mingid asjad ära, tegelikult ta nii ei ole ja ma arvan, see on just see, et Ando, sa küll ütlesid, et oled nagu hukka läinud insener, aga ma arvan, et see pigem on just vastupidi, et kui on insener, kes saab juhiks, siis ta oskab minna detailidesse, ta saab nendest paremini aru ja siis lõpuks meil tulevadki paremad otsused, paremad tulemused. Aga sellega tuleb teadlikult tegeleda. Teine on pühendumus, et ükski töö ei ole kuidagi alaväärne või mitte väärt seda austust, mis tal on. Ja igat tööd tuleb võtta täie tõsidusega ja seda olen mina kindlasti kogu oma karjääri jooksul teinud. Kui ma olin näiteks, tegin Võru kaugkütet, käisin kaugkütte ringkondades, mitmeid kordi irvitati, et Võrhu vend ka siin, eks ole, et mis sa tuled suurenergeetikast siin rääkima, eks ole. Et aga sa lööd sirja selgeks ja ütled, et teate, Võru kaugkütte, seal saab ka teha ägedaid asju ja tegime. Inimestest hoolimine, et lõppude lõpuks on ikkagi need inimesed, insenerid, kes panevad need masinad tööle ja tahavad neid asju teha. Et ma arvan, me oleme seda kõik näinud, mis erinevus on sellest, kui hästi töötab meie katel, generaator, mis iganes masin, kui pühendunult see inimene selle masinaga tegelikult töötab. Kui hästi meie arendusinsener on motiveeritud asju edasi viima, ja üks võtme ikkagi faktoreid selle juures on nendest inimestest hoolida, neist mõista ja küsida, kuidas neil läheb ja kuidas nemad saavad areneda ja teha oma tööd võimalikult hästi. Et juhi töö on olla mitte ees oma töötajatel. Ja viimaseks peab olema sellist suurt vaadet, usku sellesse, milline see tulevik on. Kui mina astusin ülikooli sisse, siis oli selline kena vestlusring, korraldati see oli kohe mingi esimese või teise kuu jooksul, kus me kohtusime natuke vanemate soojusenergeetikutega, näiteks Leo Rummel oli üks nendest seal, ja siis oli selline aruteluring, et no mis on siis Eesti energeetika tulevik, et mis te siia õppima tulite, mis siis tulevikus saab. Ja siis tollel ajal oli uudistes ainus asi, mida energeetikas luges, oli sellest, kuidas Andres Tropp kuulutas sellest, et Eesti Energia ehitab tuumajaama. Ja meil oli aruteluring ja kõik rääkisid ainult sellest, et jah, noogutsid istusid ringis, jah, tuumajaam on Eesti tulevik, eks ole, meie õpime siin katlaid, torusid, aga tuumajaam on, eks ole. Aga minul oli huvi energeetika vastu tekkis juba keskkoolis ja keskkoolis oli võimalik teha ka uurimustöid ühe nii-öelda lõpueksami asemel siis. Ja mina tegin selle teemal, et Eesti energeetika aastal 2050. Ja mida ma sealt uurides seda sisse vaadates ja samal ajal uudistes käis juba Andres Tropp muudkui korrutamas, mina ei näinud seda, et see on see tulevik. Ja kui me istusime seal aruteluringis, siis ma mäletan seda hästi, ma olin seal ainus, kes ütles, et ei, et meie tulevik on see, et meil on kombineeritud palju erinevaid allikaid. Põlevkivi on veel tükk aega alles, meil on seda vaja, meil tuleb juurde tuult, meil tuleb juurde päikest, meil tuleb bioenergeetikat ja see hoidis mind edasi uskumast, seda eriala tasub õppida, mul tasub endiselt edasi teha siin kaugkütet, taastuvenergeetikat, sellel on tulevikku. Nii et usume sellesse, mis me teeme, usume sellesse, et kui me oleme teinud oma uurimust ära, siis me teame, milline on tegelikult tulevik, et ärme loe ainult seda, mida Andres Tropp uudistes räägib. Nii et suur tänu teile, et te kuulasite minu lugu. Ma loodan, et äkki mõni koht oli tore ja äratundmist väärt ja aitab mõtestada seda lahti, et miks on olla äge insener ja sellest, et kui sa õpid soojusenergeetikat, teed mõnda toredat asja juurde, võib vabalt saada ka nagu mina tipu lähedale. Nii et suur tänu teile ja head päeva jätku!